Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah walhamdulillah. Wala ilaha illallah. Allahu Akbar. Semua. Subhanallah walhamdulillah. Wala ilaha illallah. Allahu Akbar. Sekali lagi. Subhanallah walhamdulillah. Allahu Akbar. Masya Allah. Narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Pak Ibu. Man qala subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar, satu kali, kataballahu lahu mi'ata alfun hasanah, naoki Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu, 100.000 appalang satu kali mengucap. Jadi tabe aja tacerebeangi rakkade. Subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu Akbar. Bahkan makkeda Nabitta, "Ahabbul kalami ilallah arba'ah." Ada empat kalimat engka eppa arakkada kaminang napoji Puang Allah Ta'ala, iya nonnangi. Barang siapa yang mengucapkan itu, kataballahu lahu mi'ata alfun hasanah, 100.000 appalang, 100.000 deceng nalengi Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Tania bawang appalang nalengi Puang Allah Ta'ala semata-mata. Wa maha anhu mi'ata alfun sayyi'at. Satu kali mengucapkan itu, Pak Ibu, naddampengiwi dosata Puang Allah Ta'ala. Mi'ata alfun sayyi'at, 100.000 dosa napalollo iya rakkade. Jadi tabe-tabe aja tacerebeang. Idi paggalungnge menuju Galung, dalam perjalanan jokka kilo galutta, usahakan basahi bibir ini, Pak. Iya, aja kinang ketecakkalupa. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu Akbar. Melo kilo dare'ta menuju dare'. Subhanallah. Alhamdulillah. Leppa-leppa sekitar cinampa, Pak, biasa gitu ko melo kilo dare', engka tu biasa aju-aju ke anu kote. Subhanallah. Alhamdulillah. Atau leppa-leppa ki mita-mita dare'na tau. Subhanallah. Pak. Aga naseng to panritata, Pak Ibu? Iya ko engka siddi jama-jamang. Tabe. Iya ko engka siddi jama-jamang, na narampe moi iya rakkadae, iya tu jama-jamanna napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Tabe, Pak. Jadi melo kilo galungnge, insyaallah. Sebelum jokkaki ibacai, dalam perjalanan satu dua kali ibaca. Iya. Lettu siki ko dare' ke, okko galungnge. Sanre-sanre ki okko pitonna galungnge tu mappelu-pelu, mappaccandu kopi. Subhanallah, walhamdulillah, la ilaha. Tangnga-tangnga iro galunna tau. Lettu siki ko dare', ipacing-pacingi miro cokla ya gaga lamewe. Icabui lamewe, subhanallah, alhamdulillah. Masya Allah. Iya, Pak. Makkeda to panritae, insya Allah napabbarakkai jama-jamang itu Puang Allah Ta'ala ri wattu engkana mua napuada iya rakkade. Ini yang pertama. Kemudian, makkeda Nabitta, nigi-nigi puada iyewe, namutoma nahappada eganna wae busana wae tasi'e dosana, yaddampengi to yokko Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Ini tanah, Pak. Na iya ruidi parupate boy. Apa mulaki moto. Engka memang naja dosa ikabua sampai matinroki, matinroki lagi nah. Biasa mopi mattutu tau e. Iya. Makkeda lakkainna, "He, matinroni je, na mattutu mopi." Iya. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Makkotoro idi, Bu. Bu. Tasellewi niaro nanna'ta sibawa sikkiri. Aja itu, taselleni nanna'e sibawa sikkiri, Bunda. Ye. Masserringi, subhanallah, alhamdulillah. Tasellei. Mabbissa penneki, subhanallah. Aja na to mennang, "Yaga ja koe ganna anremu?" Ai, aja na. Natanya toje tau laing tu manre. Anak tamato, lakkai tamato. Mannenna si. Aga nya nako ikan nana sing anremu tattala-tala. Tabe, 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 tabe. Ah, engka je. Pattakkalamui urampe bissa pennewe. Tabe pae. Parelluki upapahangi. Iyetu jama-jama bissa pennewe, tania jama-jamanna makkunraie. Tabe, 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 tabe. Tabe pae. Iyetu bissa pennewe, Pak, tania jama-jamanna makkunraie. Tania. Mannasue, Pak, tania jama-jamanna makkunraie. Tania. Jama-jamanna uranewe. Nappanna tangkalinga caramae. Iya. Maserringnge, Pak, mappacingnge, tania jama-jamanna makkunrai, jama-jamanna uranewe. Agami pale tugasna makkunraie, duami. Atiullaha, taat kepada Allah dan taat kepada suaminya. Iyamiro. Duami, Pak, tangkalingami dolo. Taat kepada Allah. Iya ko taatki okko Puang Allah Ta'ala, agi-agi naparenta Puang Allah Ta'ala, iya ripigau. Assempajakko, sempajangi. Appuasako, puasako. Taat kepada Allah. Sininna parentana Puang Allah Ta'ala ipigaui, sininna pappisangkana ibelaiwi. Itu yang dimaksud taat. Yang kedua, taat kepada suami, Bu. Yang dimaksud dengan taat kepada suami, agi-agi napudakki lakkaitta, iya tu taccori. Jadi nasuroki mabbissa penne lakkaitta, tabbissai pennemi. Dengan aku, dengan aku apa memang? Nasuroki masserring, serringi. Makkeda ibu-ibu itu, "Iya, Ustaz, nampai lagi yolo." Memang, Pak, Ibu, sebenarnya tania tugasta tu mabbissa pennewe, Bunda, tania. Tugasna uranewe. Cuman karena ada yang dimaksud taat kepada suami, harus tangkalingi aga elo'na lakkaitta. Tapi parellu toi ditapahang, Pak. Iye, patakkala kurampeni bissa pennewe, jadi taroni. Oh, Pak. Oh, Pak. Salah satu sumber pahala dalam rumah tangga kita. Ah, parellu toi bahas ya. Tapi, Pak, ternyata itu baineta, Pak, sumber pahala dalam keluarga kita. Jadi ko meloki lo sappa appala pai saliweng aja na, engka ko bolata tu. Yang pertama, mape na mancaji sumber pahala makkunraie? Iya, tapi setiap seorang suami ko meloi nasalai bolana, ya ko meloi appalang maraja, appalang maloppo ko ri sesena Puang Allah Ta'ala, aja kita lupaiwi, Pak. Cium kening istri. Itu tuh. Ya, ya, sama kita. Ternyata, Pak, tapi setiap kita meninggalkan rumah lalu kemudian memanggil istri kita, lalu kemudian sumber pahala, Pak. Sumber pahala dalam rumah tangga kita. Ini, ini, ini. Appalang maraja itu, Pak, naruntu uranewe, ya ko meloi nasalai bolana, na naummai bainena. Ini, satu. Jadi, ko meloi, Bu, Ibu, ko meloi massu bapak e, taparingerangi, makanya sayang, mallupaiwi umma. Bahkan tabe, ummana lakkaiye lokko ri bainena adalah termasuk sedekah. Jadi ko meloki massedekah, Pak, cukup dengan. Ini saya. Itu bicara. Ini. Yang kedua, Pak, ayo tetep itu nih. Yang kedua, sumber pahalanya itu di uranewe, tapi ketika seorang suami cek, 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 mapa mate? Cek, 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 cek. Oh, cek. Oh. Tapi, oh, Pak. Oh, Pak. Semasa. Yang kedua, seorang suami yang memuji istrinya. Tapi, Pak, jadi namu pekkogi nasu-nasunna baineta, aja kinangka cecce. Nasaba magi, appanna tacecce, de'na nanasuakki baja. Ternyata memang itu makkunraie, Pak, makanya itu pandita, tabiatnya memang untuk dipu-, tuli memang tomi tu ipuji tu makkunrai. Namatellenna tu makkunrai ko tapoji, Pak. Mabbaju cellai, "Sayang, ai, kajja fa bajummu." Mabbaju konyi, "Sayang, cantik ladda si gaji kuita ya, soe." Makkeda benena, "De berarti onni, Dek." "Dek, liwa pi cantikmu ya, soe." Masya Allah. Jadi selalu memuji istri. Nanasu-nasuangi, "Weh, kanja pagaja nasumu, sayang." Wah, sisenna labe maka, "Ih, pajje paga." Selalu memuji masakan istri. Karena ternyata ko tapojiwi, ternyata itu adalah sumber pahala, Pak. Masya Allah. Iya. Yang ketiga, memanggil sayang istri. Wah, iya nih. Pak, biasa toje idi bapak-bapak e, de siseng gaga asenna makkunraie baineta yalengngi. Biasa, Pak. "Hei!" Makkeda benena, "Aga?" Tapi tak cabe. Tapi, kapan kita tidak sayang istri? Tapi, iya ko taobbi baineta na degaga senna. Tabe. Pasti nada bicarana yasei, nada suarana yasei. "Eh, aga?" Matekko toni natagorai makkada, "Oe, paradekna." Tapi coba gare pae. Namu pekkogi tekkona makkunraie. Iya ko taobbi sayangi, "Sayang." Masya Allah. Pasti magi. Itu, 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 itu. Aga tobbikangngi ibu e? Ye? Oh, emakna. Aja naitanai pali, Pak, degaga ni pasanganna. Iya ko meloki macciori wi Haji Bakri, pali. Iyaro Haji Bakri nappa siminggu matena benena bottinni. Iya, ko meloki maccioriwi. Iya, Haji Bakri ko sungguh minasa, nappa siminggu matena benena bottinni. Makkeda tau, "Lemmuna nyawamu, Haji. Nappa siminggu matena benemu lona ko botting." Makkeda Haji Bakri, "Magi na tane to rimu." Makkeda siro bali bolana, "We, Haji, de'pa namarekko tu kasi e maya'na Haji makkunrai lona ko botting." De memang namarekko nasaba pabbosiangngi. Liwa pa bali-balinna. Makkeda sisengngi ro bali bolana, "We, paringerrangi mi." Iya. Detto tania to saro duiku, tania to kuparingerrangi mi. Makkeda, "We, nappa si kasi siminggu matena tu Haji makkunrai lona ko botting e." Makkeda Haji Bakri, "We, aja na naiya mbo mupudang. Aja na naiya munasehati, aja na muparingerrangi, aja na." Maka tosi, engka ri bali bolae lo mupudangnge. Magi ro bali bolae? Karo bali bolae, he? De'pa namate bainena bottinni. Ero lo mupudang. Jadi panggil sayang istri itu adalah pahala. Iya. Iya tona je ko tasayang-sayang itu makkunrai, buh, Namatellenna, Pak, namupekkogi tekkona tu makkunrai ko tasayang mui. Aja kita suruhangi, dengan aku, Ibu. Ayo. Dengan aku. Ayo. Dengan aku. Aku. Tangkalinga. Nasaba iya tu kasi jama-jamanna makkunrai, apa mulai moto lettu matinro, majjama matteru tu makkunrai. Jaji ko meloki kasarakiwi, liwe'pi kasarana alena tu, Pak. Tapi tapelajari gare pae. Weh, aga je? Iji, iji, iji. Mam. Namu pekkogi tekko. Jadi, apa mulai kasi moto itu makkunrai majjama, iya pa napaja majjama ko matinroi. Biasa lalo matinro na ijama mopa. Jadi tas. Mata pagora. Nanre akkalanna. Berarti biasa lena matinro. Biasa iya. Jadi tabe, tabe, Pak. Apalagi di bulan Muharram ini. Iya, tapi engka mopi ko uleng Muharram ini. Sekarang ini kita berada di tanggal 17 Muharram. Iya, tanggal 17 Pu Madi. 10 garua. Iya, kurang lebih. Iya, ko de' naganna. Iya. Oh, lah, oh, lah, oh, iya. Wah, de' tapi tang. Iya, 18. Sekarang ini kita sudah berada di 18 Muharram. Ternyata, Pak, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Inna iddatasy syuhur indallahi isna asyara syahran." Mompoi pakkutanae. Jangan sampai makkutanaki makkeda, "Iyaro ulengnge, Ustaz, niga pancajiwi? Maga tania 15 uleng, maga pale tania 10 na uleng, maga tania lima na uleng. Niga ero pancajiwi ero ulengnge ero 12 uleng ro?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Inna iddatasy syuhur indallahi isna asyara syahran." Ternyata itu ulengnge 12 uleng, Pak, Puang Allah Ta'ala pancajiwi. Kapan? Fi kitabillah, sudah menjadi ketetapan Allah. Yauma khalaqas samawati wal ard, ri wettunna pancaji langi'e sibawa linoe, napancaji toi ulengnge Puang Allah Ta'ala. Taruntuni jawabanna. Nakkutana gammaki, akkeda niga je kabbua iro 12 uleng? Tabe, Pak, jawabanna Puang Allah Ta'ala. Iya tona iya sebenarna parellu ipahangngi uleng-ulenna Puang Allah Ta'ala nakibbuae. Nasaba iya ko ulenna Cinae, Januari, Februari, Maret, April, Mei, Juni, Juli, Agustus, September, Oktober, November, Desember, de' yakkinyawangngi. Tapi kira-kira engkaga kira-kira mapalai monri aseng-aseng sellengnge? Niga mapalai? Iya ko pura uleng Muharram? Oh, Besti. Ko pura Muharram, Besti, apa? Titik, titik, titik. Ko pura Muharram bulan Sappareng. Ko pura Sappareng. Anre natomi naengngerra. Iya naseng ko pura Sapar, Ustaz, mammaului tauwe. Wah. Tallo tomi naengngerra. Cocok sa? Cocok. Iya ko pura Rabiul Awal, ko pura Rabiul Akhir, Jumadil Awal. Ko pura Jumadil Awal, ko pura Jumadil Awal. Raja Muddin, Besti. Uleng Rajja. Iya ko pura Rajja, Sya'ban. Iya ko pura Sya'ban. Appuasa ki, Ustaz. Wah. Iya ko pura mappuasa tauwe? Mappuasa Sawwal ni tau e, Sawwal itu. Iya ko pura si Sawwal. Zulkaidah. Ko pura si Zulkaidah? Zulhijjah, ko pura Zulhijjah? Iya nai, tabe-tabe bunda e. Iya parellu iye. Natanai gammaki appota. Nenek, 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 ko purai bulan Januari aga? Wih, Februari. Ko purai Februari, nenek? Maret. De' napikkiriki. Tapi kira-kira ko natanaiki appota, Ibu. Nenek, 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 ko purai uleng Muharram apa? Loko bolana Pu Imang, Nak. De' mana kusseng itu ya, loko bolana Pu Imang. Ah, iyana parelluna. Iyanatu ampai okko kacempa mata mamaccarama, kutanai wira ibu-ibu e. Ceramah makkoto e safari. Niga mapale uleng-uleng sellengnge, nakkai jarinna ro ibu-ibu e, sebelah okko ri. Matoa-matoa. Iya, Ustaz, makkarakai tabe aja na tasale onrata.